Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav muab kuv tus noog ntawm no thaij tso rau hauv no rau peb saib na. Es cov nyiam nyiam noog nej ho sawv daws los saib thiab los kawm vib thim tu cov noog no thiab. Es kuv yuav los qhia vib thim tu hais tias yuav tu li cas, yuav cuab tom hav zoov los thiaj li yuav ciaj na yom. Es sawv daws ho tiv tam pais thiaj li yuav paub vib thim tu cov noog na. Cov noog no yog ib co noog uas tau nqi thiab zoo nkauj quaj tau kho siab, sawv daws nyiam coj los tu tau saib feem ntau tshaj plaws yog Thaib thiab Nyab Laj na. Tu coob tshaj plaws. Peb cov noog nyob rau teb chaws Nplog no ces yeej yog mus rau sab Nyab Laj thiab sab Thaib teb tas li. Es no kuj yog kuv ib tug mej txwv tab sis tus no nyuam qhuav muaj tab tom ib xyoos kiag no xwb na. Tus no khav heev tus no. Tus no ces tom tes thiab nyaum heev tus no na. Tshaj plaws kiag tus no, tus no ces txhob qhib xwb, qhib ces tshem tsis tau tes li. Tom tes heev tus no. Tso tawm ya ua si laib tib si thiab na tus no. Tej hnub ib kuv muab thaij tso ya rau peb saib. Nyaum heev tus no. No yog ib tug noog uas siab tawv tshaj plaws. Tsawv nkaus tes na ces khaws tuaj tshaj plaws li. Tom tes heev tus no, nyaum kawg nkaus li tus no. Tseem yuav npaj yuav ib lub pob tawb kom zoo coj los rau. Sawv daws tiv tam pais kuv yuav los qhia vib thim tu cov noog no. Cov noog qus los nej xam maj cuab tau los ua tau seej npaum li no los yeej muaj thiab na, kuv yeej tu los thiab na.